El cuerpo del alférez FAP Ashley Vargas fue hallado el 5 de junio a 25 metros de profundidad frente a la playa Mendieta, en Paracas. La piloto de 24 años desapareció el 20 de mayo durante un vuelo de instrucción en un avión KT-1P. Fue encontrada aún sujeta al asiento eyectable, lo que sugiere que no logró activarlo antes del impacto. El hallazgo estuvo a cargo de buzos del BAP Morales, con apoyo del buque BAP Carrasco. La familia denunció posibles negligencias, como fallas en el sistema de eyección y en el geolocalizador. Su abogado anunció una denuncia penal por presunto homicidio simple, mientras la Fiscalía de Pisco investiga un posible homicidio culposo y realizará la necropsia de ley.